Tseminyu naam tu sob jane, naam tu sob familiar ase. Ketia Tseminyu la naam ulai, sob etu bhabi thake, Rengma khan kile district nai ho? Iman saal hoise kile district nai ho? Etu kotha sob laga dimag te ahe, sob laga mon te ahe. Hoile bi kile takhan ke etia tak districthood dia nai? 58 years of statehood already. Hoile bi Rengma Naga tribes, Rengma brothers and sisters khan ke etia tak kile justice dia nai? Etu question sob laga dimag te ahe. Aji olop Rengma Naga tribes khan ki ase, Rengma Naga tribes khan ki contribution di, Rengma Naga tribes khan districthood deserve ase ne nai, tai khan la locations, tai khan la populations, tai khan la territory qualified ase ne nai, etu olop sai sabo. Tseminyu tu 50 kilometers away from state capital te ase. Iman sundur jaga ase, iman bhal jaga ase. Population 50,000 nishina ase approximately. Aro bosti tu 40 plus villages constitutes ase. Ama khan Naga history te look back kurise koile, Rengma Naga tribes khan, tai khan la jivan, tai khan la khun pasina, Naga family karne, Naga tribes karne contributions di kena ase. Tai khan ekdam selfless contributions for the futures of the Nagas have rendered their life and blood. In 1918 te ketia Naga Club first form kurise, Rengma khan founding member thakise, Rengma tribe bi founder tribes thakise. Tai khan enormously contributions dise, aro itu contributions, itu support loi kena Naga Club tu 1918 te Naga manu form kurise. Leaders like Henry Luken was the founding members of the Naga Club. Ketia Naga rights karne Naga Club aro Naga leaders khan Simon ke memorandum dishe, the Rengma Naga tribes. Itu memorandums te signatories thakise. Ketia Naga National Council start kurise, Wengha Rengma bi executive member thakise. Naga la self determination, Naga la rights karne larai kora manu thakise. Some legendary figures like Feron Sensi bi Nagaland Hill District Tribal Council te founding member thakise, ekta executive members thakise. First Naga national flag, itu bi Rengma Hill te pra hoisted kurise. Rengma Naga tribes laga jaga te pra ke flag uthaise. Aru itu flag bi tinta Rengma maki pra banaise. To Sendenyu village te tinta maki pra Naga national flag banaise. Ketia First World War larai shuru hoise, itu time te British khan Naga Labour Corps koi kena recruitment kuri kena French te pothaise. Itu time te ketia Naga manu khan ke called out kurise, Rengma Naga tribes khan 200 men contribute kurise. J H Hutton, tai Naga kahani likha tu alag alag laga likhise. Rengma Naga Tribes book koi kena ekta likhise. Itu la hisab te clear ase ki Rengma Naga khan tu ekdam oldest, ekdam old, ekdam major family, major tribe ase koi kena clearly verified, clearly dikhai, clearly janibo pare. Aro itu koile bi bishi ase. Hoile bi itu olop history te para bi ami khan janibo pare ki Rengma tribes khan, they have rendered their life and blood, they have sacrificed their life and blood for the Nagas, for the future generations karne tahan la khun pasina, tahan la jivan di kena ase. Ketia Rengma Naga khan, Rengma tribes khan ke lagise, Rengma Naga tribes piche te hatia nai, age te ahishe, front runner thakishe, Naga manu futures karne, Naga futures karne, Naga karne larai kuri kena ahishe, contribute kuri kena ahishe, khun pasina di kena ahishe. Hoile bi itya tak bi 58 years of statehood pa piche te bi kile tai khan ke stepmotherly treatment kuri ase ama khan Naga family tu? Kile tai khan ke proper representative bi na de? Tai khan la populations, tai khan la voice out represent kuribole bi kile tai khan la proper representation bi Naga manu khan tu, Naga family tu nai ho? Recently, Noklak is been declared as the 12th district of Nagaland. Noklak 12th district of Nagaland koi kena districthood di dise. Noklak tu district pabole chance nai, Noklak tu district pabo nalage. Etu bi koa nai, hoile bi Noklak koile bi Tseminyu tu rightfully they deserve a district without any question. Tseminyu tu ekdam full fledged district pabole pura right ase. Etia tak kile tahan ke unequally treated kore Naga manu, their Naga family? Why are we still treating the Rengma Naga tribes unequally? Generations khan etu khan history najanibo. Bishi generations khan etu khan najanibo. Hoile bi ami khan bujibo lage, Rengma tribes khan khun, life and blood Naga manu khan karne di kena ase. Tai khan la contributions, tai khan la sacrifice, Naga family logote, Naga tribes logote contribution dise. The contributions have given us an identity, have given us a future. Aro moi khan generations, moi khan young generations, etu kitia bi naphauribo lage. It's the times we the Naga families, we the younger generations have to stood for the right of our Rengma brothers and sisters, for the right, for the justice of our Rengma Naga tribes. Mahe ekdam smallest district in India tu 9 square kilometers ase. Aro population around 40,000 ase. Tseminyu tu 256 square kilometers approximately ase, with a population of almost 56,000. Tseminyu, in terms of territory, populations and administrations, deserve a districthood undeniably. We the Naga family have to stand up for the rights of our Rengma Naga family. I support for the upgradations of Tseminyu to a district. Kuknalim.